Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Majidah Hamdan deka begulai enggau kita ba Buletin UKAS bagi Iban. Berita keterubah, Perintah Sarawak ngadu sereta numbuhka pemansang mungkur semua pekara lalu nentuka pekara nya bela diasai genap iku rakyat negeri tu. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Bopeng madah, iya nepunka ubah di negeri tu nengah pengawa nengkebang ekonomi digital ti dipeda mujur nyaup rakyat lebih agi maya pandemik Covid 19. Mau nak mau kita pergi kepada teknologi yang terkini. 2017 selepas saya mengganti Tok Nan, saya lancarkan ekonomi digital. Semua menggunakan handphone digital. Ada orang kata apa kerja Bang Jo tu? Kita mayar duit pun pakai digital, online. Iya berjaku munyi nya maya berjadi ke Konvensyen Khas Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Zon Betong 2023 di Betong hari Minggu tu tadi. Kelimpah ekonomi digital, ia kemegak yang di Petua PBB belak ngempun ke ekonomi gadung ti belak ngembuan tuju nyaga pengerja menua Sarawak. Sebab ialah kita mengerti kita dah ada stesen hidrogen, kita mengeluarkan hidrogen dan hidrogen tu akan menyejukkan, cool down kita pun temperature. Sekedar hari perkara bukai dikemerat ke Perintah Sarawak bak pemansang lawat tahun 2023, ianya perengka guna utiliti ti cukup pakakaran, air jalan nyengkau nyungkak tikas ekonomi rakyat, ngah pemana bungkur internet ngagai semua menua. Belat datai mainnya Sapi Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Uga Ambas, ngah Dato' Amar Tengah Ali Hassan, Speaker Kursi Negeri Dun Sarawak Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfia Awang Nasar serta Balai Temuai di Pebasa Kebukai. Dulu adanya Dato' Amar Douglas Uggah Bak Jakub Pengelalau ia madah rebak baru maya tu kena dituai Mega Sarawak Dudi Hari lah. Batu bendar melalau ke pemanah pengawak ke dikerja Datuk Patinggi Abang Zohari Megai Negeri tu. Kuya tim gak Chairman Komiti Besar PBB Premier Sarawak sikut tuai tik ngembuan tuju nyemetak pengelandik pengulih enggau penemu politik tik tau mai Sarawak napi macam penguji nempak pemujur nangkan tu ila. Very fair in running the state, implementing development program. We've been talking a lot about this, the setting up of development agencies. I don't have to read it, but it covers all Sarawak. It benefit all religious, benefit all religion. Nambah ke jaku ia Dato' Amar Douglas Uggah megak madah ke Premier Sarawak sikut pemesai ti berani negi ke hak Sarawak bakal bak sempekat Malaysia 1963 MA 63. 11 perkara yang terhakis di bawah MA63 telah selesai. 23 masih dalam perbincangan. Yang Berhormat Datuk Tinggi, tuan-tuan dan puan-puan, kini Sarawak berhak melaksanakan kutipan 5% cukai jualan untuk petroleum dan gas mulai tahun 2019. Berita di Bintango, Sapit Menteri Beropis Bima Sarawak Perkara Korporat Pemadam Ukas Datuk Abdullah Saidol minta perintah berunding ke cara merik perengkap madam api ngagai tiap pintu semua rumah panjai lebih lagi menua ke tusah di lawak bomba. Kuya tu dekat nyau peranak rumah panjai dulu lagi ngerara api nyemak penusak angus nyadi. Kelimpah harinya, ia juga ngarap ke Komiti Khas Bak Agensi SESCO boleh datai merisa sistem wayar karan ke suah nyadi pun penusak angus di rumah panjai. Jadi saya memohon supaya agensi yang berkenaan, terutama sekali SESCO, untuk mengadakan program untuk audit lah, sistem pendawaian di setiap rumah panjang, terutama sekali di kawasan yang jauh daripada bomba dan sebagainya. Dan selain daripada itu, saya juga pernah memohon untuk setiap rumah panjang, setiap bilik sebenarnya di rumah panjang diberi ni kemudahan fire extinguisher supaya tindakan awal dapat dibuat jika berlaku kebakaran. Iya bejaku munyi nya maya ngabas lalu nyuaka bantu ngagai peranak Rumah James Beranda di Muara Bunut Bintangor ke udah ditinggang penusah angus hari Minggu tu tadi. Datuk Abdullah ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Semop deka ngena belanja ari Projek Mit Menua Pesisir MRP ngaduka baru sistem wayar karan rumah panjai ba Dun Pegai iya dikena nyeliahka penusah angus nyadi. Maya nya mega kelimpah nyuaka bantu, Datuk Abdullah bela meri belanja ngagai tujuh iku nembiak sekula rumah panjai nya. Berita di Sibu, Penumbuh Sayap Raban Nembiak PBB dikearapka ulih negapka agi sukung raban nembiak sereta negapka parti nya enggau Gabungan Parti Sarawak, GPS. Sapit Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Pengelandik, Datuk Doktor Annuar Rapaee madah, semina PBB enggau GPS aja ulih nyaup sereta negika nasib rakyat nyengkaum raban nembiak di negeri tu. Bejaku maya bejadika Sayap Raban Nembiak PBB Zon Sibu ari 6 empai lama, iya maya nya bela madahka pemesai reti raban nembiak PBB ngembuan penemu ke chukup. Ku iya, macham bengkah program ke udah sereta benung lalu deka diatur ungkup raban nembiak dikena nyikap sida mujur agi napi penguji maya hari tu. Iya ke mega adu nangka madahka diri berasai lantang ati ketegal penemu numbuhka sayap raban nembiak beumur 18 ngagai 28 taun bagi Zon Sibu ulih dikemujurka. Berita di Belaga, tanggung pengawa bala pengajar ukai muntang alai sida patut semampai nyikap diri napi macham penguji ke datai nuntung maya sida bejalaika pengawa. Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Datuk Liwan Lagang madah, bala pengajar enda ulih nyeliahka diri ari sema enggau mensia mayuh ti ngembuan pengandal ke besai deka meda anak sida mujur ba sekula. Ku Adun Belaga nya, iya enda ngasaika pengawa pengajar semak ba iya ketegal sebedau tu mega kala nyadi pengajar. Datuk Liwan bejaku munyi nya maya pengerami nutup Karnival PSKPP Renggat Pelilih Belaga taun 2023 ba Opis Pelajar Pelilih Belaga empai lama tu tadi. Maya nya, iya mega madah iya deka semampai ransing beberika bantu ngagai sekula nengah Gerempung Apai Indai enggau Pengajar PIBG ninting taun. Ba berita bukai, kena hari Minggu tu tadi, Datuk Liwan udah datai nemuai ngagai peranak Muslim di Kampung Melayu Belaga. Program betemu enggau rayat nya enti nunda diatur beserimba Hari Maulidur Rasul empai lama tang diinsut baru ketegal bisi pekara enda ulih diseliahka. Agi nampung isi berita, Muhammad Khairul enggau Felicity Endang udah dipadu megai gelar Mister and Miss Native Borneo, MNB, Renggat Sarawak 2023. Enggau nya, seduai deka ngarika Sarawak besemekih ba pekit renggat final ke diatur di Kota Kinabalu Sabah kena ke 1 Disember tu ila. Tuju pekit nya diatur dikena mandangka main asal ke bisi di Borneo datai di renggat antarabangsa sereta ngetan lalu ngayanka main asal menua tu ba tikas dunya. Penuduk lumur dua enggau tiga Mister Native Borneo diempu Nicholas Tindin Tiko enggau Gabriel Elsa Chili. Ba kategori Miss Native Borneo penuduk lumur dua diempu Claudia Mai enggau Adeline Teo ba penuduk lumur tiga. Pekit nya diatur ba Gala City di Kuching lemai Hari Enam empai lama. Pemberita Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS bisi ngerandau bala pemenang nangkan nya. Saya merasa gembira kerana dapat mewakili di Sabah nanti dan saya berharap kepada anda semua dapat menyokong saya sebagai Mister Teen Borneo 2023 di Sabah nanti dan harapan saya kepada anda semua adalah saya dapat mengharumkan nama Sarawak dan saya berbesar hati kepada anda semua supaya menyokong saya nanti. Terima kasih. Okay, perasaan saya memenangi Miss Native Borneo 2023 ini sangat-sangat terkejut. So, saya tidak tahu siapa pemenangnya kan. So, sangat terkejut lah. Dan saya berharap pertandingan ini akan diteruskan lagi supaya banyak kita tahu tentang kaum-kaum yang lain lagi. Ya, terima kasih. Seperti yang kita lihat pada malam ini, kita lihat pelbagai jenis kaum dan budaya yang ada di Sarawak. Oleh itu, pertandingan ini harus diteruskan untuk kita mengenali budaya masing-masing dan juga mengeratkan hubungan antara kita semua. Naka tu dulu Buletin UKAS Iban ngalih hari tu begulai dengan aku Majidah Hamdan. Berita ke silik agi terpeda dengan semua laman media UKAS. Nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my dengan UKAS channel di YouTube. Ke penghujung Buletin UKAS ngalih hari tu, kita meda klip Visi Premier Sarawak 2030, PCDS 2030 UKAS, #SaluranInformasiRakyat. Visi Premier 2030. Strategi Pembangunan Pasca COVID-19 PCDS 2030. Dengan mandat penuh rakyat Sarawak untuk 5 tahun yang akan datang, kerajaan negeri yakin memenuhi komitmen untuk melaksanakan inisiatif-inisiatif pembangunan yang sedang dirangka dan sedang dilaksanakan. Lebih banyak kemajuan dan manfaat dari kemakmuran untuk kesejahteraan rakyat Sarawak akan direalisasikan. Kerajaan negeri akan sedaya upaya mencapai inisiatif-inisiatif pembangunan yang sedang dilaksanakan dan yang telah dirancang di bawah strategi pembangunan pasca COVID-19 PCDS 2030 yang dilancarkan pada 22 Julai 2021. Menjelang 2030, Sarawak akan menjadi negeri maju yang dipacu data dan inovasi di mana semua rakyatnya menikmati kemakmuran ekonomi, keterangkuman sosial dan kelestarian alam sekitar. Untuk mencapai aspirasi ini, terdapat tujuh teras strategik. Mentransformasikan Sarawak ke arah ekonomi yang berdaya saing dengan meningkatkan tahap produktiviti, membangunkan lebih banyak aktiviti hiliran bernilai tinggi, meningkatkan kemudahan menjalankan perniagaan dan menjadikan Sarawak destinasi pelaburan pilihan, menumpukan perbelanjaan di kawasan yang paling menghasilkan impak ekonomi, sosial dan alam sekitar, mengoptimumkan penggunaan aset dan peruntukan kerajaan serta membangunkan modal insan untuk menyokong pembangunan sosioekonomi, mempercepat adaptasi digital dan penggunaan data untuk menjana pendapatan, memacu manfaat ekonomi dan sosial untuk semua rakyat Sarawak dengan memberi tumpuan kepada golongan miskin, menyeimbangkan kemajuan ekonomi dan kelestarian alam sekitar. Pelan transformasi ini akan menggariskan enam sektor utama sebagai pemacu pertumbuhan iaitu pembuatan, pertanian, pelancongan, perhutanan, pelombongan, perkhidmatan. Disokong oleh tujuh pemboleh iaitu transformasi digital, inovasi, pendidikan dan pembangunan modal insan, kemudahan asas, utiliti, pengangkutan, tenaga boleh diperbaharui. Aspirasi Sarawak ke arah negeri maju dan berpendapatan tinggi akan dilaksanakan di bawah RMK 12 2021 hingga 2025 dan RMK 13 2026 hingga 2030. Di bawah RMK 12, fokus utama ialah untuk melengkapkan projek kemudahan asas sebagai platform untuk mendorong pembangunan ekonomi. Visi Premier Sarawak Maju 2030.